An apwoyo lwak me Koya me Magamaga Sub County me bedo gin i meeting atini. Wan alwongowu kany pi tyen lok newu ni winyo. An adoro program okobo ni meno lok kom ngom. An abedo chairman me adek na wun ingeyo aka iyera wunu me kubo dwonwu i lok mo keken atimere kadi gin aber nongo otimere aryem nyo lok narac me miyo lobo nongo kene winyo. An meeting na alwongowu ma obedo ni abino i atwom awic daa mo pe i kom nga moro eka nga mo ne bino cimo wange kany me daa kede ope ento alwongowu pien ni emito engeyo anyim mono mono tye yo kwene. I cabit aworo poti i cabit akobbe nongo ne tye iye ni An abino anwongo ripot ni ni nga mo obino kany ni obedo aloka kare nongo ngat yenyo ngom na na en mito tic ki ngomi ci obino onwongo jo mo na romo jo oketo cingi kanyo aneno jo mo na romo jo jo abic nokobo ni gin atye gini ki ngom owinyere gini na ber miyo ripot i district ber miyo ripot i sub county eka adong mo keken onongo tye ki ngec i kom gini ope. Apat toka naka dong na tino nia ki pare. O wan aniang ce gin alwak obedo ka tamo i komi ni jo mene mo ene. An abedo ka yenyo kom kor kor tyen lokki. Naka anwongo winyere ka jo ni agreement na gin ogo coo gini piny me lok kom ngomi na one tye atwak iye cani. Angeyo ni wun iwinyo wunu jo ilwongo gi ni Balalo. Balalo obedo jo atye abedo gin i Western kuca na gwoko gin i leni. Na leni na gin tye kede ngom na gin myero gwok ki leni gi ope. Obedo gin i Acholi, jo Acholi oyele gi tek me neno ni eryemo gi. Ryemo opiyo jo Acholi pien ni jo ni ka odonyo gin ariya nongo tek gini. Gubugi mo tye kanya gin ngeyo. So woro ni loc me Acholi MPs kacel ki tedero oribere gini me neno ni akwany jo ni pi mwaki na lac na gin obedo ka bedo kunon kun balo cem ka ji ba miyo gini ji kare me pur ki leri na gin tye kede ni. Kare an aniang ni ngat oya i kwene kobena ni ngat oya ki Masaka eka ngat acel okobena ni ngat dok obedo anam na nongo leb Acholi yo. So nyuto ni obedo anam na nongo obedo Acholi kuca. Nongo obedo otero mwaka na lac Acholi. I kare awoto jo Acholi okwanyogi oko i kuca, na pud etye aryemogi jo okene dong tye acoko coko dogi otoko acilo gini, dong oket gin i kin piny me rango ngom na myero gin awil onyo epang gini me gwoko leni na gin etye kede. Ca an aniang aniang ni joni nongo bino ni obedo gurup acel na tye akina ka jo non. Pien obedo anam na na ngeyo leb tur. An apenyo ngatin acel onongo tye i winyere ka jo-ni, okobo ni, ni ngati okone ni en ebino pango ngom pi mwaka acel. Na, na mwaka acel ewinyere gin eka acel acel tye alip pyeraboro. Alip pyeraboro ni mite kasa romo pyeradek. Ci aneno agreement, wan aneno owinyere ka jo-ni karatac me coyo acoya ki cing jo, ne keto cing jo iye. Na ngat acel oketo cing obedo atin me paco kany, nobedo speaker na, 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 na lubo kora. Noketo cinge i ngom-mi, eka waniang ni gin aye wegi ngom. Ento nying ngat acel keken aye ecoyo i wi gin-ni, ma nyuto ni en aye ocato ngom. Meno jo okene-ni oketo cinggi calo canden, eka ecoyo ciling milion aryo ki alip miya angwen. Kare an apenyo piny, ngat acel obino dok bot awor ni, Ngati okobo ni, 'Ngati onongo mito wilo ngom awila. Ento ki lworo na jo-ni tye kwede, ekoni wek eket cingi calo calo in ipango ngom apanga. Na ngati tye ka winyore me culo ngom i ciling alip pyer alip miya alip Milion aye pyerabicel. So, nyuto ni ka ngat bino cako tic ki ngom-mi, bino culo ngom-mi momot. Anongo wunu jo koya bene tye ka ngeno. Eka ka ce en bino puro kofi me, onyo bino kelo doge, nongo ngom-mi dong obedo mege. So, wan dong acalo wunu iyera wunu. I kare na wun ibolona wunu kwir, wun ikobo ni, Chairman wan oyeri. Tic a chairman obedo me gwoko lwak, leni na tye i area, ngom kacel ki yen ki jamina tye nongo orumo lwak, eka atye ki twero me twak iye. Cwinya bene obedo na yom ka akemo kite ka waneno TV kite tye ka ryemo elalo kede eka obedo kare na lac na ja acol obedo ka daa naka woto Museveni oketo cinge ni bene eye na lalo mo keken me bedo i Northern Uganda kany anongo ton Karamoja tye iye anongo onu ton Eone tye iye jo me Maga Maga okone bene eye ni joni me bino gini kany ki dhok Dong wan lworowa tye ni, ka jo-ni mo yam bin gini ki dhogi ki ngomi, nongo dok pud dok kwao gini dhogi ki ngomi kekeni? Aya, in ijirane nadi itye kanyo dhok cito camo pwodoni? Diki diki pur ocamo oko, diki diki pur ocamo oko na dong oloo naka to olyec oko. Ci koni wek bade acel ni ngomi oko.